Anda, contesta. Sí. El cómplice dejó sus huellas en casa de Yasmín. Nos informarán el nombre. Tenme al tanto. Bien. Ok, participó en un asalto, pero eso no explica la depresión, las escarificaciones. Era una chica inestable. Se aprovechó de Lucas y del dinero de Giro. No, yo creo en su historia de amor. Sale con muchas mujeres, pero en el fondo es un romántico. Hablando de eso... Por fin sabré qué hacemos aquí. ¿Terminaron? Sí, por favor. Perdón. Es delicado, pida un postre. Pues tomaré el macarrón. Bien. Es mi debilidad. ¿Y usted? Tarta tartín, por favor. Muy bien. Tartatán. ¿Qué queda entre nosotros, Delgado? Claro. Me acosté con una chica un poco loca. Y, bueno, para ser breve, cambió las contraseñas de mi casa. Teléfono, computadora, tele, todo. Y no puedo acceder a nada. ¿Y qué quiere que me encargue de ella? No. ¿Qué me ayuda a encontrar la contraseña? ¿Me puede ayudar? Están los idiotas que ponen 1, 2, 3, 4. Gracias. La mayoría de las veces, la contraseña es el nombre del cónyuge, el grupo favorito, el perro. Conmigo no es fácil. Soltero, no me gusta la música, aparte ¿Tiene un del perro? azúcar. Sí, Pupush. Pupush. Sí, di que. Gracias. Bien. Las huellas hablaron. Tenemos el nombre del cómplice. Hola, Liz. Soy el doctor Baltasar. Tengo que hacerte unas preguntas, ¿ok? No puede hablar. Hay otras formas de comunicarse. ¿Qué está haciendo? Escucharla. Capitana, ¿tiene la foto? Gracias. Alice, perdóname, pero te voy a hacer una pregunta desagradable. No tengo opción, necesito hacértela, ¿ok? ¿Conoces a este chico? Leo que no iban juntos en el colegio. ¿Él te hizo daño? Suficiente, déjela en paz. Su pulso subió a 140 por minuto con la foto. Eso la aterró. Imaginarán que lo habría denunciado si la hubiera violado. A menos que no pudiera probarlo.